Undisindisa at the age of 15 years. Wandigcina kwade kwanamhlanje. Amen. Inkosikazi yam le ndime ecaleni kwayo yothuka xa ifika emishini ibona ukuba kuthiwa ndimoyicelile. Haleluya. Zange sibenze abe yi-rubber stamp yento ebesesiyiqala emfundweni. Haleluya. Amen. Siyabonga inkosi yonke ngezukaxesha inkosi lena. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngokuzithoba ndithanda ukubulisa kudoda umfundisi bakhona. I would like to my greetings to the pastors Nabomama umfundisi. Nabomama umfundisi. Sibulise abotata, oh no, ama-organizer. We greet all the organizers. Sibulise abotata. We greet our fathers. Sibulise omama. We greet our mothers. Sibulise i-Sunday school. We greet the Sunday school. Ngelihle igama leNkosana Yesu Kristu. Amen. Amen. Special greetings to the youth. We greet the youth. I was actually reading le nto ibhalwe apha ithi iphezu kwethu le ndaba. Le ndaba iphezu kwethu. I was reading the slogan, phezu kwethu le ndaba. Ndibulisa olo hlobo lwabantu abayaziyo i-mandate yabo. I greet the kind of people that knows their mandate. Amen. NdinguBulelani Ngonyama. I am Bulelani Ngonyama. I was 16 years when I accepted the Lord as my Savior. Bengina 16 makamkela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Ndizalwa ke ngutata umfundisi. I am a PK. But that was not enough for me ukuthi ndibe khona endlini kaThixo. Kodwa leyo nto leyo beyinganelanga ukuthi to qualify me to be in the house of the Lord. Amen. Kwanyanzeleka ukuthi nam uYesu ndimamkele. I had to also accept Jesus Christ for my life. Hallelujah. God has been so good. UThixo ke waba mhle. Uhambe nam up until this far. He walked with me from then up to this far. Indeed, utata Ngonyama xa esithi we never went to umfundisi to rubber stamp anything. Indeed, uma ubaba akhuluma ukuthi azange siye kumfundisi siyocindezela lento. Sitshate ngaluhlobo lwalapha ekhaya. We got married in the way of Assemblies of God. It's so amazing ukuthi before we got married, yabona these days, youth, it's so easy for them ukuthi they hug each other. Niyayibona laa nto mos? Uyabona abantu abasha kulezi nsuku kulula for bona ukuthi bahakhane nokuhakhana. Thina, we never had that chance. Thina azange sibe nalo lelo thuba lelo. Sasisithi xa siyokhetha nje iringi kukho umntu wesithathu esihamba naye. When we went to choose a ring, there was a third person. Nditshate notata Ngonyama ndingamazi noba uthande iphi i-colour. Uyabona into zenu zimnandi zangoku. I was marrying Ngonyama not knowing even the color that he likes. Things are nicer these days. Ndidla ngokutsho ke ndithi ke, he was my Sunday school teacher. I sometimes say that he bekangutitshala wam we-Sunday school. But ii-plans zikaThixo that were higher. Kodwa ama-plans kaNkulunkulu bewangaphezulu. Unam, and iyandihlekisa ke into yoba I used to have a group of friends. Kuyamangaza ngoba bekukhona abangani enginabo. Esizla ngokuba simhlasele, because he was too serious. Ngoba uba uNgonyama bekathanda ukuba umuntu o-serious, besithanda ukumsahlela thina. Wayengeyiyo itype yakhe ngolu hlobo lwangoku. If I can put it in the language of today, he was not my type. Eyi, kodwa iiplans zikaThixo But the plans of God, zaziphakamela iingcinga zam. But the plans of God stood above what I thought was good for me. We have been married for 29 years. Sishade for 29 years now. So when people see me, Xa abantu bambona, ndidla ngokuthi what I am today, I normally say le nto engiyiyo namhlanje, it's because of uThixo first, kungangoThixo kuqala. But above nako konke oko, he has played a big role. Kodwa ngaphezu kwakho lokho udlale indima ebaluleke kakhulu. Eyokuba abe ngumpostile in my life. He became an apostle in my life. Asikho couples fellowship. Amen. We are not in a couples fellowship. Ndikhonza eOrlando I fellowship at Orlando Assembly under umfundisi uSG Khoza under the leadership, pastoralship of Pastor Khoza nomama uFL Khoza. And Mama FL Khoza. As I am standing here, As I'm standing here, ibandla apho ndisuka khona the church where I come from, prayed for me. Lingithandazele. Ndidla ngokuthi kufuneka singabantu abatsha singakudeleli ukuphila phakathi ebandleni. We must not undermine being in a local church. Because i-local church yiyo esiprunayo, esigroomayo to be better people. Ngoba i-local church yiyo esiqeqeshayo ukuze sibe abantu aba-right. As I'm standing here, ndime ke nebandla lase-Orlando. Siyabulela ma-Orlando mahle. As I'm standing here, the church from Orlando is within us. Yesterday we came late. Izolo sifike late. Sifike utata uMaswanganyi sele eshumayela. We arrived when Baba Maswanganyi was busy ministering. Exactly at six minutes past six yesterday. 6 Minutes past 6. six past six In yesterday. the afternoon, as we were coming here, Siseza lapha. Sahlangana ne-accident. We were involved in an or we were involved in an accident. Yes. The car that we were driving, kwangena intombazana emva kwethu. Boom! The car, limoto leyo sidriver, ivele kwangena umuntu emva wasishayisa. But si understand the mandate. But we understood the assignment. Akhange sibe nayo futhi nento engathi isenzele uvalo. There was nothing that shook us. Si understand ukuthi kukhona umsebenzi uThixo afuna uwenza eSoweto North. We understood that there is an assignment or something that God wants to do at Soweto North. But the enemy Kodwa isitha ihleli wants to ukuthi imessage uThixo ayithululileyo ingafiki ezindlebeni zabantu. The enemy wants to steal the message so that it doesn't reach the target. Siyaku-understanda ke ukuba zii-servants. We understand being servants. Whether kumnandi okanye kubi, but the journey of being a servant, you do not stop it. You do not stop being a servant even when it's tough or it's good. Hallelujah. Siyabonga kakhulu nokubona ke utata uMthembu phakathi kwethu, chairman we-region. Amen. We also appreciate the presence of Pastor Mthembu in our midst. Can we go to the word? Oh, okay. Ndithanda ukuthi ndibulele ke nakwikomiti yase-South Soweto North. We also pass our words of gratitude to the Soweto North Local Committee. Bebebaninzi kakhulu abantu abangama here. And there were so many people that could have been chosen to stand here. But umntu kaThixo ke wathi masizokuma kule ndawo. But the hand of the Lord pointed in our direction. Siyabulela kakhulu bangcwele. We bless the Lord for that. Okay, can we go to the book of Philippians chapter 2? We are going to read from verse 1 to 11. Philippians 2, verse 1 to 11. Omnye asityhilele incwadi yakaJeremiah chapter 18 Another one can read from the book of Jeremiah 18, from verse 1 to 6. 1 to 6. Philippians chapter 2, verse 1. Look at how much encouragement you have found in your relationship with the Anointed One. You are filled to overflowing with His comforting love. You have experienced a deepening relationship with the Holy Spirit and have felt this tender affection and mercy. Verse 2. So I am asking you, my friends, that you be joined together in perfect unity, with one heart, one passion, and united in one love. Walk together with one harmonious purpose, and you will fill my heart with abundant joy. Be free from pride-filled opinions, for they will only harm your cherished unity. Don't allow self-promotion to hide in your hearts, but in authentic humility, put others first and view others as more important than yourselves. Abandon every display of selfishness. Possess a greater concern for what matters to others instead of your own interest. And consider the example that Jesus, the Anointed One, has set before us. Let his mindset become your motivation. He existed in the form of good, yet he gave no thought to seizing quality with God as his supreme prize. Verse 7. Instead, he emptied himself to form of a lowly servant. He became a human. He humbled himself and became vulnerable, choosing to be revealed as a man, and was obedient. He was a perfect example, even in his death, a criminal death by crucifixion. Because of that obedience, God exalted him and multiplied his greatness. He has now been given the greatest of all the names. Verse 10. The authority of the name of Jesus causes every knee to bow in reverence. Everything and everyone will one day submit to his name in the heavens realm, in the earthly realms, and in the demonic realm. And every tongue will proclaim every language, Jesus Christ is Lord Yahweh, bringing glory and honor to God, his Father. Verse 12. Thank you. Can I go to the book of Jeremiah, chapter 18, from verse 1 to 6? Jeremiah 18, verse, From verse 1 to 6. verse 1 to 6. Jeremiah chapter 18, verse 1 to 6. Here is the word Yahweh spoke to Jeremiah. Arise and go to the potter's workshop, and I will speak to you there. So I went to the potter's workshop, and there was the potter spinning his wheel. And whenever a piece of pottery turned out flawed, he reworked it into another vessel. It seemed good to the potter. Then Yahweh began to speak to me. Can I not do with the people of Israel just as the potter has done with the clay? Declares Yahweh. Listen, people of Israel, you are the clay that I shaped in my hands, like the clay in the potter's hand. Oh, be lifted above the clouds. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Be lifted above all other gods. We lay and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted above. We lay and worship. Oh, be This afternoon we lay our crowns and we worship you right now. Lord, even as we sit at the feet of the Lord Jesus Christ, we are ready, mighty God, to receive from you, dear Lord Jesus, whatever it is you want to communicate with us, dear Lord Jesus. We say, have your way with us, Lord Jesus. Speak to us, we are listening, my dear Lord Jesus. Heavenly Father, open our spiritual ears so that we may hear from you, dear Lord. Father, we come against every spirit, mighty God. Se se ka lekang go emelana le lefoko la gago in the mighty name of Jesus. We say, oh ye gates, oh ye ancient doors, lift up your gates and let the King of glory come in. Who is this King of glory? He is the Lord, strong and mighty. He is the Lord mighty in battle. He is the King of glory. Lord, we pray for your servant, Mama Ngonyama, that you will put your fire on her lips of clay in the name of Jesus Christ. May you anoint her for the service in Jesus' name we pray. Amen. So, the topic that we've been given, it's equipping servant-minded leaders, imitate me as I imitate Christ. Inhloko esinikiwe yona ithi ukuyakha izicaka ezine kingdom mindset. Amen. Utata ke uMaswanganyi sele ethe lay the foundation in the two services ebeshumayela kuzo. Amen. Mr. Maswanganyi has laid the foundation in the services that he has already ministered. I just want to talk about five things that the Holy Spirit has laid in my heart, Ngifuna ukukhuluma ngezinto eziyi-5 umoya oyingcwele asibeke kimi if time permits. Amen. uma isikhathi sisivumela. Uku-equiphwa kwabangcwele. Equipping of the saints, It is to be fully prepared. ukuba prepared ngokupheleleyo. Siyabona bangcwele ukuthi inkosi these days is in the business of restoring his church. Siyabona ukuthi uNkulunkulu kulezi nsuku usehlelweni lokubuyisela ibandla lakhe. And one of the things as he is restoring izinto back to the church, Njengoba uNkulunkulu abuyisela izinto ebandleni, enye yezinto ayenzayo it is for the church to be equipped. ukuze ibandla lakheke. Ibandla lakhe libe ready for what he is doing and what he is about to do. Ibandla lakhe kumele libe ready, likulungele for le nto afuna ukuyenza. And when this topic is talking about servant-minded leaders, Njengoba le topic ikhuluma ngezicaka ezinengqondo kaKristu, it means that you do not prioritize yourself, but you prioritize others. Le nto isho ukuthi awubeki wena phambili, ubeka abanye phambili. The well-being of the church needs to be the key thing as servants esiyenzayo. Ukulunga kwebandla yiyo into ekumele ibe ngaphambili kwayo yonke into esiyenzayo. Ixesha where abantu bephakamisa into zabo more than ukuphakamisa into zikaKristu is coming to an end. The time where people are elevating themselves as compared to elevating the things of the Lord are coming to an end. For the longest time, the church has been built around izinto zabantu. Isikhathi eside ibandla lakheke intweni zabantu. But this time Kodwa kuleli xesha, and this season, kule season, it is a season where uThixo is going to destroy izinto zabantu kodwa uNkulunkulu uzele ukuzowisa izinto zabantu and i-kingdom yakhe, it is going to go up. And his kingdom is rising up. Esithi, "My house will be the house of prayer." When he says indlu yami kuzoba indlu yomthandazo, It is not going to be only here in the world, le nto ayizoba kuphela emibhalweni, but we are going to see it ngamehlo enyama. Kodwa we will see this with our own eyes. When people come in, Uma abantu bengena, bangaphumi befana nokungena kwabo. they will not leave this place the same. Where signs, miracles, wonders, Izimangaliso we are going to see them sizozibona. For the longest time. Isikhathi eside manje, Bandla likaThixo, the church of God, kudala sihleli. we have been sitting. Akukho yenzekayo. There was nothing happening. Ibe ngathi the God that we serve akaphili. It looked like the God we serve is not alive. God that we serve Kodwa lo Thixo esimkhonzayo is. uyaphila. Uyaphila lo Thixo simkhonzayo. The Lord we serve is alive. And ndifuna ukwenza i-warning. I want to utter this warning. If iindledlana zakho, If your ways, if iindledlana zakho if your ways that are not aligned to him, ezinga-alignwanga kuye, you are going to die. You will die. Kudala sihlele emanyaleni. We have Sifunda phaa kuPhilippians We read from the book of Philippians, chapter 2. chapter 2. uPaul uthetha neli bandla laseFilipi. Paul speaks to the church in Philippi. Eli bandla laseFilipi lalifana nongathi libandla lalapha eJohannesburg. The church of Philip is like the church in Johannesburg. People were coming from different areas. Kuleli bandla abantu bebabuya kwiindawo ezihlukene. Beze bezohlanganyelana. It was more of a cosmopolitan place. Bekuyindawo engathi ithuthukile. Hallelujah. Amen. And it had a diversity elibandla. Leli bandla belinabantu abahlukene, abahlukile. If we go to remember the girl who was following uPaul and Silas, Masingakhumbula leya ntombazana beyilandela uPaul noSila. who was a fortune teller, yini yabi namkhumbula? Lo bekathetha izinto ezengathi But isiprofethi. wahlangana noYesu, But when she met Christ, wasindiswa, she got saved. and she was part of this church. Le ntombazana ipart yaleli bandla laseFilipi. If we also remember Xa sikhumbula ukuthi there was a jailer bekukhona ke umuntu obanjwa amabanjwa. Naye owahlangana noYesu ejele beshumayela abangcwele. Who also met Christ when the servants of the Lord were preaching in jail. There was also a lady who was a businesswoman. Bekukhona ke usomashishini owesifazane. Egama lakhe linguLydia. Whose name is Lydia. Naye she was part of this local church. Naye bekakhona kule local church yaseFilipi. I'm trying to show you the different people who were part of this local church. Ngizama ukubonisa abantu abahlukile babe bamalungu waleli bandla. Now uPaul uthetha nabo baseFilipi. Paul speaks or addresses the church of Philippi. And he is introducing icharacter kaYesu ebandleni. Uveza ke kuleli bandla icharacter kaYesu. Uthetha uthi they must imitate Christ. He says to them, mababe umzekelo oveza uKreste. Uthi kuverse 3, He says in verse 3, do nothing out of selfish ambition. Ungayenzi izinto ezisuka enhliziyweni engalunganga. Ngoba xa si-selfish bangcwele kwenza ibandla ukuthi lingahambi in unity. Because when we are selfish, we make the church not to walk in unity. Xa si-selfish kuba khona a discord in the church. When we are selfish, there become a division or an isolation within the church. UPaul uyaqhuba ke in this chapter siyifundileyo. Paul proceeds in this very same chapter. Ubaxelela ngokuthi when we are united emoyeni, He says to them, uma sihlangene ngokomoya, kubring ukuthi ibandla libe moya mnye. It makes the church to be of one accord. And aqhubele kuPaul. Paul continues. Abe sele kubeka indaba kaYesu to them. Then he comes and presents the matter of Jesus, the story of Jesus. Uthi uverse 6, who being in very nature God did not consider equality with God. Meaning uYesu, as much as he was equal enguThixo, Even when Jesus was God or was equal to God, but azange aphakamise ubuthixo bakhe. But he never from ama-organizer. We don't get instruction ezisuka from the organizers. I hear what I'm saying. Andithi siyadelela. We are not disrespectful. But Jesus Christ must be supreme. UJesu makaphakame. And all other things follow. Ezinye izinto zilandele. One of the things endifuna ke siyithethe ngayo kwezinto ziyi-five ebethe sizothetha ngazo. Another thing that I want us to look into in these five things that I Let's said. look at i-obedience kaYesu. Asibhekeni ke ukumamela kukaKristu. Let's go to the book of Luke chapter 2. We are going to read, I think, just read, I think, verse 43, if I'm not making a mistake. Luke chapter 2, verse 43. Verse 43. A full day after they began their journey home. Oh, sorry, I wanted that verse where he is debating with his mother. I think verse 50, okay, I think this is verse 51 or 49. Read from verse 49. Sorry, Luke chapter 2, verse 49. Verse 49. Jesus said to them, "Why would you need to search for me? Didn't you know that it was necessary for me to be here in my Father's house?" Hallelujah. I think we know the story. Ngiyacabanga ukuthi siyasazi le story. Babehambile uYesu nefamily yakhe with the parents. Jesus went with his parents. Beye kwi-festival of the Passover. They went to the Passover festival eJerusalem. In Jerusalem. And then when they went back home, Xa babuyela emva baya ekhaya. Ithi iBhayibhile, Mary realized after a day of traveling. Emva kwelanga eliyi-1 elindlulile, uMary waqonda ukuthi uJesu akekho. Yes. She realized ukuthi uYesu is not part of abantu ababuyileyo. Wabona ukuthi uJesu akabuyanga. And ithi iBhayibhile, they went back to Jerusalem. Babuyela emva eJerusalem. Xa befika eJerusalem bamkhangela for a period of about 3 days. When they went to the Jerusalem, they searched for him for about 3 days. So apho sifunda khona, Where we are reading, uMary ubona uYesu. Mary sees Jesus. Just like any other mother. Njengomama omnye nomnye. Worried ukuthi uYesu finally simfumene. As she was worried, she is now rejoicing that we have found him. Uyabuza uYesu, yebo uYesu mdala waphoxa, niyayibona le nto? Can you see that Jesus has always been A 12-year-old Jesus. 12 years old Jesus. Uyabaphendula. He answers them. Uthi, why were you searching for me? Uthi benimfunelani, benimkhangelelani. Hallelujah. Abeselegqitha. This is where I want us to focus. Then he passed and says, and this is the area of Athi, didn't you know I had to be in my Father's house? Beningayazi ukuthi bekumele ngibe endlini kababa. Le nto ithi bangcwele. This says saints to us. As i-servants zenkosi. As the servants of the Lord. As the leaders of this time. Njengabaholi bakuleli xesha. Our mandate. Indaba yethu. It is about to be worried about indaba zikaThixo. Kumele sikhathazeke ngendaba zikaNkulunkulu. Jesus. Kunamalanga abantu ba-worried ngokuthi ndizoba nguye nochairman okanye ndizoba. Matsatsi a re phelang ka ona, batho ba worried ka hore ke tlo ba chairman na. Sivelele ebandleni lethu. A lot is happening in our church. Because silawulwa zizikhundla. Because we are controlled by positions. And abantu ba-acta xa besezikhundleni. People act when they are in positions. But they are not worried about the welfare of the Father. Kodwa abanandaba neendaba zikabawo. Zange emnqamlezweni uYesu. Jesus did not go to the cross. Ukuze ndibe nguchairman or nguchairlady. That I may be the chairperson of the That is church. not the core business. Akusiyo indaba yethu leyo. It is not the core business. Akusiyo indaba qotho yethu. Indaba zaphezulu. But the issues of the cross. And do you know Futhi le nto yenzani? Umkhumbuzo uzawuba nguchairman. Khopotso will be the chairperson. And imandate yakhe okanye i-core business yakhe. And his mandate or the thing that he is given. Abe worried about ukuthi uzawuba nguchairman kude kube nini. He will be worried about how long will he be the Do you chairperson. know what that does? Wa tseba gore na seo se dira eng? Those aba after umkhumbuzo, Laba aba after uKhopotso they will have the same mandate. bazoba nengqondo. Ngoba iyahluleka le nto. Because le nto iyangena. But if inkokheli But if the leader is worried uworishwa about the issues of the family, indaba zikamawa, the followers bazoworishwa izinto zikamawo. Uthi kuYesu, "Don't you know I had to be in my Father's house?" Bengingayazi ukuthi bekumele ngibe endlini kababa. Don't Young person, even if you can be gifted. Nanoma ungaba nesipho esingakanani, Nokuthi nawulele ebusuku uThixo abonisane nawe ubuso ngobuso. Even when you are sleeping, God can show up. But ukuba obedient to those abadala kuwe, it needs to be one of the characteristics asizizo ii-servants. Nanoma ungaphiwa kangakanani, kodwa ukulalela enye yezinto ekumele ube nazo njengomholi. Yazi ndiworishwa by young people I'm worried about young people these days. Abango-know it all. Iyazi konke. Abadelela badelela even abantu abayi-age yootata babo. Who even disrespect the people who are older than them. Mamelani bangcwele. Listen, saints. Noba umfundisi angangabi nabo ukutya. Now, even if the pastor might not have food, Ndithi na the spiritual food. or I mean, even if he is not rich in the way, Nokuthi xa eme apha even when he's here, afunde uPsalm 23. Even if he reads Psalm Athi Yehova ngumalusi wam. and says, "The Lord is my shepherd," and sits down, That is not your business. Akundaba yakho. Obey him. Mlalele. Submit to him. Submit. Ubekiwe. Because he has been placed by God. Ayi, asikwazi ukuba nengqeqe. Rascals. Rascals. Or we can't be young forever. Rascals. Oh, we can't be Ukuthi awubona umfundisi okanye bawubona ii-elders zakho Oh, you can't. O ka sa be le ka mtshana e le nyane, e ipona batho nna ho bula fela. Submit to those ababekiweyo phambi kwenu. Kumele usubmit kubaholi ababili. Sonke bengenaso. Even when they don't have enough of the word or they don't preach as much as you. In this scripture siyifunde kaLuke. When we are reading in the book of Luke, After uYesu emphoxile umama wakhe le after Jesus disappointed his mother, iBhayibhile ithi but he went back. iBhayibhile lithi after that he still went back. After leyo nto leyo, After that, ngemva kwaleyo nto leyo, uYesu Jesus, wasubmitha he still to submitted his parents kubazali bakhe. And he went back Wabuyela to Nazareth waye Nazareth with them. nabo. Amen. Listen, uYesu at this age uJesu ngale minyaka wayene-understanding bekaqonda yokuthi that he is God. Ukuthi unguThixo. But that didn't stop him Kodwa leyo ayinyanzelanga from respecting and submitting to Mary and Joseph. Ukuthi ahloniphe futhi alalele abazali bakhe. Mayingathi into yokuba ube loaded by izinto zikaThixo. Let go. Do not let you be loaded by the things of the Lord Udelele nditsho even your own parents. And disrespect even your own parents Uzibona kune-parents and see yourself as better. You go home. Uya ekhaya. Ufike ingqali phezulu. Ufika ingqali phezulu. Uthola igrasi phezulu. Uyehla. Noma uyaziwa i-CEO of a company. Even when you are the CEO, you humble yourself. Uhle kwi-high heels. You leave your high heels. And become a child in a home. Ube umntwana ekhaya. Ungabikho nto engahambi kakuhle. Ukhona. There must not be things that are not well when you are there. Yesu waba obedient. Jesus was obedient. Waba obedient for 18 years ehleli nabo kodwa eze-understanda ukuthi he is God. Even when he was obedient to them, he still understood that he's God. Hallelujah. Number two. Eyesibini. Sithetha okokuqala nge-obedience. We spoke about obedience. Number two. Eyesibini. Jesus Christ is the head of the church. uJesu inhloko yebandla. When we read from the book of Colossians, Ge re bala bukung ya Bakolosi, chapter 1, chapter 1, verse 18, verse 18. uyayibeka le nto. Wa e beya taba. If we are to imitate, Ge re etsa, we need to imitate the head. kumele sifuze inhloko. Hallelujah. You know these days, Uyazi kulezi nsuku, ibandla the church lingumzimba, is the body. but the head Kodwa inhloko is on the other side. imele kweli cala. The body Umzimba ingapha, is here. inhloko The head, enguYesu who is Jesus, ime here. is on the other side. Kukhona ukuqhawuka There's a disconnect okukhona. that is there. Because abantu ba-exalte izinto zabo. Because people have elevated their own things. UThixo uYesu ke, he is the head of the church. uJesu nguye inhloko yebandla. And xa uyi-servant, When you are a servant, I've already said this. ngishilo le nto. You listen to the instructions of the head. Ulalela izi-instructions ezibuya kunhloko. Hallelujah. These days, leaders are creating their own kingdoms. Lamalanga abaholi bayenza umbutho wabo. Akukho kwi-ANC here. This is not ANC. Akukho kwa-EFF here. This is not EFF this one. Wena, akukho kwakho here. This is not your house this This one. is the house of the Lord. Le yindlu kaBawo. Ikhona indoda esikhokhelayo. There's a man who leads us. Uma ile ndoda ithi go to the right, When this man says go to the right, go to the right. sonke siyamamukela. If this man If le ndoda says to the left, ithi kuleft, we go to the left. sonke siyamamukela. Akukho kwakho It's here. not your house this one. Sigcwele ngabantu abafuna ukwenza into zabo here. We are full of people who want to implement their own things here. Uyabona nje ndiyayithanda iKaizer Chiefs. I love this. We love Kaizer Chiefs. Singatyiwa sithini kodwa ayikho. Even when we can lose, we don't leave it. But ayithi loo nto mandifike apha ndimise umthetho wakho iKaizer Chiefs. But that does not mean when I come here, I have to bring rules from Kaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ndiyishiya phaa egeyithini. I leave Kaizer Chiefs at the gate. But when I enter here, Uma ngingena lapha, as the servant of the Lord, njengesicaka selethu, ngilalela yena uThixo, Jesu. Incwadi kaGenesis chapter 11. The book of Genesis chapter 11, We know the story. siyalazi leli banga. Kuthiwa kwakhe kwakho abantu There were people abakhe bakha ithawa who built a tower of Babel. laseBabel. Yazi babeyakhelani le thawa? Do you know why they built this Do you tower? know the reason? Uyasazi isizathu. Hayi i-reason ibekile iBhayibhile. Isizathu sikhona eBhayibhelini. Sikhona eBhayibhileni isizathu. The reason is there in the Bible. I-pride yabafikela. Pride came into them. Bathi let us make a tower. Asakheni ithawa Iyofika ezulwini. that will go to heaven. Because they wanted to compare themselves to God. Ngoba bebafuna ukuzicomparisha And they noThixo. aim, babefuna ukuba above God. Bebafuna ukuba ngaphezulu kwaThixo. Uthi amakhala omgogodlwane. They built this tower. UThixo wabukela. God stood and looked at them. Wabukela uThixo. God looked at them. Because the God that we serve is a jealous God. Because lo Thixo esimkhonzayo unejealous. Ukumbeka nezinye izinto. You can't put him with other things. Yiyo loo nto if you are still doing other things besides Jesus, If usayenza ezinye izinto ngaphandle kwaYesu, silahle leave mntasekhaya. them, leave them, leave them mntanasekhaya. Inkonzo yam. You see, my ministry, So ndiyayazi, there's a lot that I know about my church. I know many things ngeli bandla leli. The way ekusele kumdaka ngakhona kweli bandla. The way there's so many filth in the church. Abantu, they bring foreign things. Abantu baletha izinto ezingamelanga zibe khona lapho. And lo moya ungathi ufuna ukusa ebantwini abadala only. And you would think this spirit is in old people. Ndithi the young people Even nabantu abasha. are initiated. Nabo bangenisiwe kuleli bandla leli. Ukuthi basebenzise foreign objects. That they may use other things. Away with foreign objects. Away. Baziphume izinto ngegama likaYesu. Jesus himself is enough. UJesu edwa ulungele. Ulungele uJesu. We are sitting with anything. Thatha noma kuthiwa ukhuluma ngomthandazeli wendawo. I don't care if there's a prophet of the Kuthiwa Lord unikeza ngamanzi. who will give you water. We don't even use water here. Asisebenzisa amanzi apha. Use oil here. Asisebenzisa oil. Jesus alone. Wanele. Jesu wanele. Let's pass it. The third thing Eyesithathu is the servants of the leaders. njengabaholi. Lithi ilizwi lenkosi in the book of Acts chapter 42. Can you quickly read it for me? They devoted themselves to the teachings of the apostles. Please, can you read it quickly for me? Martin? Chapter 2, verse 42. Acts chapter 2, verse 42. Baqinisela njalo ezifundisweni zabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Hallelujah. Amen. If we are going to imitate Christ, If sizofuza uKristu, if we are going to have a servant mind, if sizoba ne-mindset yezicaka, we need to be devoted kumele si to the teachings of the apostles. Kumele siqiniseke Qinisela. Siqinisele ezifundisweni zabapostoli. Yintoni abapostolo basupposed ukuthi bayiteacha ntoni ibandla? The apostles yini? What is it? What is it that apostles are supposed to teach the church? One, the apostles are supposed to teach the church izwi likaThixo. The apostles kumele bafundise the church the word of God. Listen here. Ndanitshilo ndathi ndizalelwe here. As I told you that I was born and raised here. Xa sithetha inyaniso bangcwele, When we tell the truth, ii-systems zethu our systems cannot be above the word of God. Ngeke zibe ngaphezu kwezwi likaNkulunkulu. Nditsho na even neenkqubo, organization. Even the organization itself. Do you know what is happening lately? Uyazi yini into ezenzakalayo? Sina two kinds of brethren. Sina abazalwane ababili. Sina one, uMrhubutsi uma ngezwi likaThixo. We have Khubutso who stand with the word of God. And sibe nomzalwane oma ngokwe-organization ukuthi utheleki uyayivula inkonzo ngokwakhe. Then there is someone who will stand with the organizational rules, say the chair lady must open the church on his own. And this one, And lo, most of the time, ngelinye. are people who don't want the word of God. Bayalala xa ushumayela. They sleep when we preach. But xa kuthiwa dilidi. But when we sing Tomoy, Servants izicaka need to be devoted kumele bazinike to the teachings ezimfundiso of the apostles. zabapostoli. Yes, I was actually checking the other day. Bengichecka this other day. Isiva kusithiwa i-Sunday school teachers are going to eThaba Nchu Uma bathi ama-Sunday school teachers are going to Thaba Nchu, kuyokulungiswa indaba ye-syllabus. They are going to fix the syllabus. Eyi, umoya wami wanento evuyayo ngaphakathi. I rejoiced within me Ukuthi Sunday school is so intentional about the growth of the kids. Ngoba ngibone i-Sunday school kukhona into abafuna ukuyibona ngokukhula kwabantwana. But nganenhliziyo ebuhlungu But my heart became sore when I think about all the other departments. Uma ngikhumbula ngezinye ii-departments. Ukuthi kwezinye i-department even nakulesi kuyo namhlanje, Even the one that we are in now, we do not have set standards asinazo i-standard esibhekekile ezithi this is how umuntu omtsha akhula ngakhona. Esibekiwe ukuthi this is how we want to groom young people. Akukho because bangcwele mamelani, everything starts ku-spiritual. Because everything starts in the spirit. If things are wrong emoyeni, If izinto zimosheke emoyeni, yiyo loo nto sizobona abantu who are dwarfs even endlini kaThixo. That's why sizoba nabantu abangakhuli endlini kaNkulunkulu. Kukhule i-side eliyi-one, Then one side will grow, but kwezikamoya abantu bazi-dwarf. But in the spirit people remain at their stage of not growing. And bathi bengakhuli bafune ukuthi babe ngaphambili baphathe ibandla. As much as they are not growing, they will still want to come front and be leaders of the church. And then if one of umntu unelizwi that is coming from God, Umuntu makavuka aphethe izwi from God, aye alise ngaphambili. And then the dwarf will stand up. Ah, no, alise ngaphambili meaning the message you are taking it Oh, and to then the leaders. And lo muntu afuna ukuyisa i-message ayise ngaphambili kwabaholi. Ayefika ngaphambili, And when they come in front, akhalela amanzi, and then they will be poured water. Because ii-stages uziqhambile. Because they have passed that stage. Sijonge ngokuthi umangonyama ingathi ubundibarha yabona udelile kamnandi. Oh, then we will say uma mngonyama ngathi u-clever-nyana uhlakaniphile. Kanti iimpawu zokuthi u-Christ like azijongwanga zona. But the Christ-like character is not looked at. What are we teaching? Sifundisa ntoni? Yabona intlungu le ibithethwa apha. It's painful what was said here. I went to iMantli yeGetsemane ibiseTurffontein. Ngiye kuMantli yeGetsemane, it was in Turffontein. Xa ndisithi abantu abadala uba bebefikile ku-5 baninzi. If there was more than 5 old people, Amen. I would be lying. There was no pastor. Amen. Bekungekho nomfundisi. There were no mothers. Bekungekho abomama. There were no fathers. Nabotata bebangekho. Baphi abapostoli? Where are the apostles? Who will teach these young people? Abazofundisa abantwana. Sele befakani ii-doctrines ezi-wrong. They are now bringing in their own wrong doctrine. Sele be-consumed by the spirit of the land. Badla ispiriti sasomhlaba. Because the apostles are nowhere to be found. Because abapostoli abatholakali. Ba-busy, ba-busy, ba-busy. Olona hlobo lungumnyanganiso. They are so busy in an amazing way. Amen. Amen. Jesus. Jesus. Devoted themselves to the teachings of the apostles. They committed themselves kwiimfundiso zabapostoli. Uyazi uAaron, iBhayibhile, when you read the scriptures, Aaron, Aaron, kuthiwa wayenenduku. He had a stick. Akho mntu unenduku apha? Is there anyone with a stick here? I'm supposed to be a teacher, yes? UAaron had a rod. Bekanenduku Aaron. Induku yakhe. His rod. Because Aaron was taught by those abaphileyo phambi kwakhe. Because Aaron ufundiswe yilaba abandlule phambi kwakhe. Aaron was even coached. Aaron bekacoachwe. Ebefakwe ekhwapheni uAaron. Aaron was put on was embraced. Hallelujah. Kuthi induku kaAaron Then the robe of Aaron, yathi xa iphoswa phantsi, when it was thrown down, yatshintsha it changed to a snake. Into a snake. Zathi magicians Abayenza izimanga ke zifika nazo zitshintshe zazintonga. Nazo lezi magicians yatshintshe zazo i-sticks. But this one kaAaron Kodwa le Aaron, yadla as a magician. It consumed the sticks of the magicians. I've got a question for you. Ngine-question for wena. The rod that you're carrying, Le rod oyiphethe wena, idla ntoni na? what is it that it consumes? It cannot consume. If It cannot consume. Angeke iyidle. If the apostles If abapostoli have not taught you, azange bafundise esiyifundisayo, what we are teaching, oh, yenza ukuthi abantu bethu abatsha it makes the young people, bakwazi ukuthi xa bepha ngaphandle when they are there in front, badle ezinye inyoka bazo they will consume the other snakes. Okanye le rod abayiphetheyo If the rod they carry, yenza ukuthi irod yabo idliwe. Does it make their rod to be consumed? You take our youth today, Uthatha abantwana bethu abasha ubase ngaphandle, and take them outside badibane nabantu abaselayo. and meet people who are drinking. Do you know what happens? Uyazi ukuthi kuzoyenzakalani? They get converted. Bayatshintshwa ke. Sidibane ne-young people zethu Sizohlangana nabantu abasha bethu zisela drinking because the rod abayiphetheyo ngoba intonga abayiphethe, abafundiswanga amandla wayo. they were not taught about its power. These days people are vaping. People are vaping. Don't pretend as if you don't know. People are vaping these days. Abantu abangayazi ivape. Yinto engaka. It's something like this. Iba kwi-strawberry. Yeah, it has different flavors. Yabona xa ungenguye umama onamehlo phaa endlini, If you are a mother who cannot see other things, you won't know ukuthi kuyatshaywa apha kwakho. You will not even notice ukuthi kukhona umuntu Hayi, into embijane. It's just a small thing. Emayithi one, two, go. They will just and then you will see a big smoke. Say this. It's in issue. Niyabona ukuthi uFaro iJiphutha lingene phakathi endlini kaThixo. Egypt has entered into the church. When God released uSirayeli, Uma uThixo akhulula Israel, wasebenzisa one day, usebenzise ilanga elilodwa. Waphuma uSirayeli. Israel left. But it took God 40 years Kodwa yathatha uThixo 40 years yonke ukuthi akhuphe iJiphutha that he can take Egypt kumaSirayeli inside of Israelites. to a point sebesehlane uSirayeli. To a point that even when they were in the wilderness, Bakhumbule even i-letters ebangcwele, i-letters. They even remember the letter. Bakhumbule inyama yaseJiphutha. They would even remember the meat of Egypt. This says to me, Le nto ithi kimi, building a character, ithi ukwakha isimilo, being Christ-like, ukuba njengoKristu. Let me say this. Saints, Young people, young people, yazi nendlela yokugqoka. Even the way we dress, Sibona imihlobo. Hey, we see so many things. It's funny, this bag is not full. Nikhe nizibone ezaa zakwa-Checkers. Have you seen the bag from Checkers? Uyibona uba umama shem ebe-afforda ukuthenga iplastic eyi-one. You can see that this mother afforded to buy just one plastic. But le plastic But this plastic, ingahlephuka nayo. but it can tear anytime. Kugcwele yonke inyakanyaka ekhona. It's full of so many things. When it comes kwindlela esigqoka ngayo, How we dress. Awukwazi ugqoka ingathi uyiplastic egcwelisiweyo yaseCheckers. You cannot be like a plastic of Checkers. Young people! Bantu abasha, Cleavage is not supposed to be outside. Asivezi amabele bantu abasha. Ufika ngokugcwele lapho uzoba yiplastic ezagqobhuka. Don't come here as if you are a plastic that is about to tear. Do you know ukuthi uThixo gave instructions was it the Levites Uyazi ukuthi uThixo unikeza abaLevi instruction of how to wear when they were entering the tabernacle? Ukuthi bekumele bagqoke kanjani mabaye etempileni. Nina ke nisixelele ukuthi ayomoya uzothetha. They will say the Holy Spirit will speak to me. Kukhona ama-parts ekusuppose uba aziveli ngaphandle. There are some things that are not supposed to be revealed. Uthi umfana When you are a boy, ubona uba yeyi le bhlukhwe yi-size two sizes smaller than your size. Ubone ukuthi the trouser is smaller than the actual size. Kukhona izinto There are things ekufuneka as a servant, that as a servant, as a servant, njengesicaka, as a person who imitates Christ, njengomuntu ofuza uKristu, ngaphakathi. They must be inside. Zivaleleke. Batho ba batsho, Devoting yourselves ukukhomitha to the teachings of the apostles. Emfundisweni zabapostoli. Nithi nogqithweni abantu abatsha ngoomama. Oh, young people, you are even, the mothers are even better. Do you have a regional WhatsApp? Sinayo na i-regional WhatsApp? Ngiyabuza, Chairman. Do you know thina ukuthi sabona ntoni? Apologies. Do you know ukuthi sabona ntoni thina singomama? You know what we identify as mothers? When you are a leader and we intentional about the growth of the people that you lead, Uma uyi-leader ufuna ukubona abantu abalidayo bakhula, empowering, uba-empower. Why don't you use e-technology? Why ungasebenzisi technology? Thina singomama sinegroup yase-Western Reef yomama, Western Reef mothers. We have a group of Western Reef mothers. We post twice in a week. Evikini siposta kayi-two. Tuesdays we post e-teachings. Tuesdays sifaka ifundiso. Fridays siposta intshumayelo. Fridays sifaka intshumayelo. And sisebenzisa the mothers of the region. We are using all the mothers within the region. Equipping one another. Ukukhulisana. Because ngamanye amaxesha awuna-chance mhlawumbi yokuba ufike enkonzweni. Sometimes you don't have time to go to church. But you know into yoba kwi-WhatsApp group But you know that in the WhatsApp group, uzofika kukhona imfundiso there will be a teaching ethetha about the issues of women. That will speak about issues of women. And into endiyithandayo kulaa group, What I like about that group, asipleni abantu yabona ibulldozer. We don't plan the bulldozers. Yeah. Ndithi siplana nalowo uzothetha i-2 minutes. We also plan those who will only speak for Yindlela 2 minutes. okhula ngayo. That's how we grow. We are intentional about the growth. Si intentional nge-growth. Amen. Let me talk about the last thing. the Holy Spirit. Ukuhlangana nomoya oyingcwele. Can you quickly read Acts chapter 6 verse 3? Acts chapter 6 verse 3. Acts chapter 6 verse 3. Sibone ummangaliso. Verse 3. Yes. So then, brothers and sisters, choose seven men among you who are known to be full of the Holy Spirit and wisdom, and we will put them in charge of this matter. Hallelujah. This is a popular scripture siyasazi bangcwele. This is the last point, then we go to sit. Hallelujah. We know iyafundwa abantu athi organize abantu organize bayafundela ilizwi ne. Hallelujah. Ukuthi funani apha Search amongst you amadoda sixhenxe. the seven men. But kunga-emphasizwa the requirements. But we don't dwell on the requirements. Sifuna nje amadoda sixhenxe. We want seven men. Imoshakele apha basembula. That's where we lost it, the Assemblies of God. It is not about looking for men. Akusi ukukhangela amadoda. Akhona amadoda phakathi kwethu. We have so many men within us. Akhona nabesifazane baphakathi kwethu. We have women amongst us. But the defining moment Kodwa into ehlukanisayo it is for them to be filled ukuthi by the Holy Spirit. Bagcwaliswe ngomoya oyingcwele. Ayizulunga mazulu. We will not win. Ayizukulunga. We are not going to win. Ayizukulunga. We are going to win. And abantu bagcwaliswe ngamandla kaMoya Oyingcwele. The people who are filled with the Holy Spirit, Ithi ilizwi, the word of God says, they must be known. Kumele baziwe. Meaning it must be known ukuthi wehla uMoya Oyingcwele. It must be known that the Holy Spirit ascended upon Babu Ngonyama. Hallelujah. UMoya Oyingcwele ke nantsi mistake esiyenzayo. This is the mistake that we normally do. Akayo language giver. He is not someone who enables you to know certain languages. Akenzi ukuthi iphelele ekuthetheni in tongues. He cannot only be confined on speaking in tongues. UMoya Oyingcwele xa unaye, When you have the Holy Spirit, ngulo ukwenza ukuthi xa umoshile, even when you have done something wrong, xa unyathele omnye, when you have stepped on athi go someone's and toes, apologize. he will say, "Hump your police." UMoya Oyingcwele The Holy Spirit, ngulo ureveala izinto ezisentliziyweni. he is the one who reveals what is in your heart. Areveale even the secrets that are in your heart. Aveze nezimfihlo ezisenhliziyweni. Athi you better repent. Athi guquka. UMoya Oyingcwele. That's the Holy Spirit. Unfortunately, Yeshua. uMoya Oyingcwele simreplaceile in our church. Ebandleni lethu ke kukhona esifakile instead of Simreplace nge-abilities zethu zengqondo. Simreplace according to our own capabilities. He has power. Unamandla. Unamandla uMoya Oyingcwele. The Holy Spirit has power. Hallelujah. He is a person. Ungumuntu. He has got emotions. Unama emotions. Hallelujah. Yiyo loo nto, hey, xa sikhonza silibandla, When we fellowship as the church, athi esihla, when he comes down, ngenxa yokuthi sileqa iiprogram zethu, because we have to push the program, sithi amakheli bangamahashe wena. We say, "Hold your horses." Ufuna ukuzosebenza, athi efuna ukusebenza, When he wants to work amongst us, angakwazi ukusebenza he's unable to. because we are elevating our human abilities Ngoba sifuna ukuveza iy'ngqondo zethu ngaphezulu kokusebenza kwakhe. Above his works. Xa Nge-Sabbath ngesicaba. As those who are imitating Christ. As people abafuza uKristu. Masingabi ngabantu abagrieve uMoya oyiNgcwele. Let's not be people who grieve the Holy Spirit. You know there is this scripture ethi no ear has heard. Kukhona ivesi elithi akukho ndlebe. Siyayithanda. Siyithanda kakhulu. Sithi no eye has seen. We say ahona leihlo le le boneng. But do you know ukuthi we are saying and we are telling lies Uyazi ukuthi sithetha amanga when we are quoting that scripture? Uma siquota le scripture. Because asifuni uMoya oyiNgcwele enze into esingakhange siyive. Because we don't want the Holy Spirit to do something that we have not seen. Asifuni, asamkeli when the Holy Spirit is doing something that we have not seen. We don't accept when the Holy Spirit does something that we have not seen before. Side si-end up sisithi you better hold your horse. We end up saying, "Bamba amahashi wakho." Let us not afflict the Holy Spirit. Let's not grieve the Holy Spirit. UFirst Peter chapter 2 uthetha about things i-servant ekufuneka ithi get rid of. First Peter chapter 2 speaks about things that the servant needs to get. Uthi get rid of malice, get rid of deceit, get rid of envy, get rid of slander of every kind. Zonke lezi zinto. Xa esithi even get rid of sexual immorality, Nanoma athi lahla nezinto ezingangcwelisi impilo yakho. Ngoba uMoya oyiNgcwele is holy. Because the Holy Spirit is holy. When we do these things, Uma senza lezi zinto, simenza buhlungu uMoya oyiNgcwele. We grieve the Holy Spirit. As we are about to pray, Sisazothandaza. uMiriam uhleba ubrother wakhe uMoses. Miriam Miriam, uthetha noAaron. He speaks to Aaron. Uhleba uMoses. He gossips about Moses. Ugosipha ngonkosikazi kaMoses. He gossips about the wife of Moses. Hey, uThixo mamele. God is listening. Hey, yazi uThixo akayenzi mistake. God does not make mistakes. Do you know uThixo zangampanisha uAaron? God did not punish Aaron. Eh? Wapanisha the initiator. He punished the one who started this. uMiriam. The Miriam. Mamela ke. Listen here. Ekumpanisheni kwakhe uMiriam, In him punishing Miriam, this is the consequence. Yiyo ke into etholakalayo. Waba neqhenqa uMiriam. He had lepers. But iqhenqa lakhe ala affecta uMiriam only. But the leprosy did not only affect her. uSirayeli wonke was affected by what was done by Miriam. But leprosy affected the whole Israel because of what Miriam did. As bemkhupha ngaphaya kwetente, As they took her out of the tent, the church could not move. Ibandla azange likwazi ukumove. Lama stand still. The church stood still. Alahamba ibandla. The church stood still. You read the Bible. Funda iBhayibheli. For 7 days. Amalanga ayi-7. Meaning kwijourney yabo, Ekuhambeni kwabo, in 7 days, they could not move. Azange bakwazi ukuhamba ukunyakaza 7 days. Mama, balinda uMiriam ukuthi aphile. They stood for 7 days waiting for Miriam to get healed. Because if the church moved, Ngoba if ibandla lihambile, babezoba infected now. They were going to be infected as Because well. I-leprosy yayisulela. Because leprosy was infectious. What are you saying? Iindledlana zakho. Your ears. Iindledlana zakho, your ways Oh, your ways. Oh, indledlana. are affecting us. Your ways are affecting us. Singamuvi nje phambili as the church. Let's not go forward as the church. Because singamuvi, we are not moving forward. Oh, the reason singayi phambili. return God for you. Ngizocela ngaphambili. Sisathandaza umoya ongcwele ukhuluma ngokulimala kwethu. Moya o halalelang o bua ka ho lemala ha rona. Ngochoko esinalo as individuals. Ka lepera leo re nang le lona motho ka mong. Lusenza singayi phambili. Le re etsa re se ra kgona ho ya pele. Sometimes it's very good ukuthi mawuzokwelapheka ukhombe la ulimele khona. Nako e nngwe ho hotle hore ha o tla fumana kalafi o supe mo o lemetseng teng. It is dangerous to keep quiet and hide your wound. Empa ke kotsi ho kgutsa fela kanthe o na le lenqe. Abanye balinyazwa the pus, not the cut, not the wound. Ba bang ba lematswa ke boladu eseng lenqeba. Ukuthula nenxeba lakho lizoba ne-pus, then you are going to die because of the pus, not because of the wound. Ha o kgutsa le lenqeba la hao ho tla ba le boladu ebe wena wa shwa eseng ka baka la lenqeba empa ka baka la boladu. Umoya ongcwele ukhuluma kanje ngoba uyakubona nami uyangibona. Moya halalelang o bua tjena hobane a mpona le wena a ho bona. He wants to help you. O batla ho thusa. He wants to set you free. O batla ho lokolla. Sicela ukulivulela leli thuba. Re kopa ho bula sebaka sena. Mawuthi Nkosi, here I am. Ha o re Morena ke nna enwa. Lord, I am here. Heal me. Ke nna enwa Morena, nkalafe. Please come forward quickly so that we pray with you. Itlo ka pele o batla ho rapella kapa ho rapela le wena. Uzohamba uphilile. O tla tsamaya o phetse. Uzohamba ulaphekile. O tla tsamaya o fumane kalafi. Ngenze Nkosi, ngibe ngcwele.